To guys, komatlo la yo, chini ma nangtum? Pini ta videos bonai thu lipo yo. Pini ta video bonai lipo jo. Hong ham di anta di hem lok lok, hem lok lok. Lasi nanglitum ta hem do re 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 jo, chobai lang he. Hem indu-ong si phak nang nak lo jo. Junior ji ke. Mahang si cherong titi lo, mahang si cherong titi lo. Lasi hem do re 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 chinilo bo. Pini ke ajo si reels kachebonai yo. Pini ke anerlo si yo, yo bonai yo. Anpar ke hedi non lo missing jam ni phu keso. Anpar ke hedi lang kinu le pin. Ne sarmar lo ne betai ni lo sarmar betai ni lo ne arsi tika kangka. Tungho lo nangkon malor thap ne to ye. Video lang mesen se mana ke arlo. Tum dum teren. Kon baji chilo, lo sung cholang ani ka. Mate dam ke 9 baji. Nang ke 9 baji, neke 1 baji. Ta long de lo barlo sose. Ko nasi longpo gari da de ten ten long. Ne ta lo, na lo longpo, bai neke bile. Ar anta thek thek long barji ke minai nai ka lo sudan ke. Konatsi theklongledet ma ko, emek dokok pile, alam aga reporter si amek avelo la. Okay, aning oi meme lasi. Lan pading ra nang lo, mane last amen arju pon nang. To last nang men te than tate. Ne men ke Rosa Rongpi, nickname en Arson Ija. Sorry, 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 sorry.